Majausu krokabla gen ponuma. Miti hankra sama futrokama isa. Manafu brigitini kwa na hamilidai. Na kokotiban tonu. Na fabaladu. Manga nefu basi saisina na kedua man kedua mpo. Otrochi majausu. Usisi kuminintie. Ajami dajo goro yenwae dajo nanae mi dajo goro yenwae dajo nanae anana kemenitie dondru buzu kuminitie akemenitie grota pupu pipri ankara buzu kuminitie Ukribia sonu matabi bagoro mindi vabe kuminitie Dari adem bifo tatabasi balai bashayenga nga bashapia Dede ukumbalua matadei Anontonu, anonfrang Dajo nanae Ajami dajo goro yenwa Dajo nanae Ajami dajo nanae Tade inatina fevi bada wankara kuminintie We troki manja uzukuro bikoro gabaji mponu manafu bigitirika Tade inasi kai kemeniti ya dobro vodani mitwa Mayo yote tema mambakro bijani Dajo nanae Ajami dajo goro yenwa Dajo nanae Dajo goro yenwa Dajo nanae Tare ukopizonu kopija goro mindi fabe kuminintie Dajo nanae Zafona brotando Tade uvanuva mahinu ampe lali Dajo nanae Ajami dajo nanae Chidemi dajo goro yenwa Dajo nanae Dajo goro yenwa Mani Zavo tutwabo manye Zavo tutwabo manye tutwabo manye Zavo tutwabo manye Zavo tutwabo manye Archimang me baru odi Kumpulta studio voor SRS te passatra bakal na DC. Tirena 17 mei 2014 met 2004. En dit is na programma Majausu. Me bar alas ma odi say archi programma DC via internet. Dit ma say archi via Radio Famiri in Holland tapa 105.5 FM tapa kabel. Dan 107.9 in a ether. Ook toe alla desma say archi in radio desma voor koroni. Alla trouwe luisteraars van Majausu me baru alamala wang sweetie odi. Tire lek ala wiki mabi wang saus taking wang gewichtig gezelschap ja zo en dadelijk bisa stel je voor naar deze massa in studio today
vorige week hebben we over Ghana missie. En we beloven de luisteraars voor nu, dat ik idee ubo gopchin somoro diep in tapu Ghana missie. En zo doet idee, dat moet ik dadelijk. Eerst moet beginnen aan de gasten mee. We gaan tegen van tevoren, idee we potip chinso, we potip Basi Ramon chinso na Luwte, Adena studio aanwezig. Maar mawang onderwerp sang actie tak Masra Ramons dong na inu mindri. En des masang uchakonja zo offertera verhaal sa mi bevind vaarlijk belangrijk voor sabi sa epsa. Ik ga het volgende. In een uitzending van vorige week, leg uit dat ik hoe bezig organiseren van Ghana missie. Masra Dwight Fransman, Basi Ramon, leg uit van zijn begin. Als aan begin na een drink in 1992, als aan kies gestalte, Basi Ramon kies begeleiding voor de beginsmaving, de manen tot voorzichtigheid, de manen tot onderzoek, alles aan het doe ook toe. Uiteindelijk, als aan controle, dat je na onderzoek voor Alassani, als aan controle wang missie. Dat Basi Ramon de aangewezen geestelijk spiritueel voor doe Auroko samus go doen. En Auroko na fio na een verzoening, puur fio na een verzoening. Dat na Auroko samus go doen. En Auroko chagon tap nationaal niveau. Eigenlijk komt dat op internationaal niveau. Want ik go om puur fio na een verzoening tussen Sernang na Afrika en Udewan driehoek na Holland ook toe. En u legt uit vorige week at dipi voor asanati va zei a belangrijk taki afiofio e puru nang afursuning e kong en tide mi wan go in tapu a aspect zei de a geestelijk wereld kiezen die Basi Ramon en voor verstaan dat hij mi nodig uit 1 wabina studio Masra André Kendo. Abede vorige week ook toen bij een uitzending nog Doemang, sa Gorko na Basi Ramon in geestelijk Libi. Basi Ramon uiteraard de aanwezig ja ze ook toe. Abi Dwight Fransman, abi Ernie Wolf, abi Jermaine Notopawiro en abi en dat nou amore mooi neemt hij de Anel Edenburg, Master Anel Edenburg. En dan hadden gasten die zie, dan hadden Biggie Jaman die zie, Jajaman die zie, wat taki over zijde akkeus van tap Basi Ramon. Dan miwang die alvast Masra Edenburg gelegenheid voor Baarden en Archimao Odi. Masra Edenburg, welkom in de studio. Dank u wel. Fa Iwiki Waka. Wel rustig, goed. Ja? Ja. Sana you belangrijke nieuws van Wiki? Nou, niet echt veel. Nu ben ik bij even komen. Oké, dus je bent op de hoogte zijn naar Kondre. Oké. Ja. Dat na Masra Anel, Edenburg, Masra Wolf, Fago, Alasambung. Hey, obla. Inwa people, obla. Ja, Alasango, sweetie. Oké. André, we barion Odi. Ja, mi schrijf toe. Alla de Dombro Basi. Fu afoko fu grontapo. We bari obla. Alla de familie schrijf toe. Kan de trouwens sabi en verstand direct dat aan mij. We bari odi I go. Oké. We kunnen studio fu doans bamboom. Ja, dank je. Jermaine. Hi, goeiedag. Na misref ego vaarlijk shooting. Mi rond a wiki mooi af. Dan mijn barrio blad de Don Patata, den abloa mama. In one people die hanka plaatsi voor SRS. Die yen wata de fu tupanu girwa monti hier. Ai tanga sofara wanda. Oké. Mine de so sprak sam. Dan wabi Masra Dwight Fransman. Dwight Faigo nangai. Alasai wakabung. Ja, onde Safriere met bar alas mawan sweet odi. Veel luistergenot, mi want takwan san even. Verleden week mi bekara e-mailadres. Ja. En vanaf een moment eigenlijk Sam Karen die bij de in a studio's maar begin Senboskopo Kongba. En het was puta kenangaliti overweldigend. Eigenlijk we gaan ons best doen. Eigenlijk toch, het is 99,9% is het eens met deze missie. Dus dat zegt heel veel en ik denk dat ik meer dan even
gegrepen wordt. 230 was mijn laatste telling. E-mailtjes heb ontvangen. En dat is positief. Er zijn natuurlijk ook mensen die vraagtekens hebben. Terechte vraagtekens, want if you sabi in actie, dus dat is Madutu. Ze hebben mails gestuurd naar een actie om ietsje dieper in te gaan op Asandis Fiofio, omdat het, laten we zeggen, in de volksmond anders bekend is. Er heerst een andere gedachte bij mensen. Dus we gaan ons best doen om het uit de doeken te doen. Oké, dankjewel Dwight van Asman. Dan Archimang mo begin direct nang ator samteng utakodu. Mak Basi Ramon. Basi ben gue even tot studio. Basi kom makan na studio. Basi faigo ala sa wakabung. Kete keini mi hamba be kumininche kata kini si tema mamba korobijani. Na wansi na nisi babe kumininche mana wansi me salimayo. Bikasi katoni na kim don posisa. O fasi mansadu. Nanga nefu basi nana. Usanfo nintie. Oké, dankjewel. Wan fasi 4 boom, fasi no 4 boom. Mitaki, mi de uiterst in een goede stemming, maar ondanks dat atrasi Chinsari de, ja, want stranga siki nak mi 2 man sa, is op in Aladdin sa op 2 man, tak en asiki na tranga siki. Oké, dankjewel Basi. Meneer Edenburg. If des maar dino sabi dat na Pauline, as I say be singiji Nax en singiji Asago. Pauline zou babjaas in de studio. Pauline nga go to sting, ja. Zou babjaas in de studio. Ja, Pauline samen de jay in de studio. En van die right we wensen alla kracht die toe, maar asiki. Oké, beterschap Pauline. Hoop dat alles aan wakabong. Oké, Archimang, dit is een programma met jou en today we beginnen we hebben over waarom zij de Basi Ramon kiezen uit, de kies Basi Ramon uit voor Godu, Agana Messi, na Fasifa Asan plan nodig. Meneer Edenburg, even moest beantwoord een vraag. We gaan Purfiofio, we doen verzoening naar Afrika, naar Holland ook toe. En dan even go terug naar Fasam Begin, Asam Begin aan een drink. En dan, als ik contact Basi Ramon. Sang na uw relatie, in eerste instantie naar Basi Ramon, dat ik kan verteren nu. Zijn een geestelijke reden, zei de keus van het Basi Ramon? Wel, ano moeilijk zijn. Lek van dingen kon seranang nangawamboto. Als je schrijft op dingen die de konja zo de nota pres. Je hebt dingen sang guatapsi, guabusi, omdat de no beguenta a katibolibi. Je hebt dingen die tanafoto. En je hebt nengere die go kombaka. Dus als je die tapsi, als je die den busma, dat is maar sanga busi. Ook als je die fotosei, maar santanja. En de man santanja, no sap next voor buskondre. Maar de man sabe de kaba mopo gwa tapsi kombaka. Daarover we ben. Na de man dat sap fa ai guatapse fa aja foto. En if je sukude soos maar dat je daar in abietief para im sukude. Dus, en dit is maar dat de weinig. De no furu, wansan misabel, de go in alla ding lo familie, in a boen binnenland, zowel in Paramai, in foto. Unotak Paramai, want foto bij de C. Ja. Ja. Oké. Maar Masra Edenburg, dan stel me een vraag. Dus de man sang aba ervaring zo taking, zowel in fotosee nanga busi, voor mek a fiofio nang a verzoening vinden plaats am de wan keus gisonsma. In feite ja, want na mandat die wang sap sanif binnenland. Want im sap ook toetak de moro tranga hebi vet obia beda tapse benelat. Di de mai gue tamang gue dorong a pisi sitak bakare ko na tapa madrayan foto. Da yu ne sien moro. Oké. Maar aan de andere kant ja bes masang sa bullshit watra fuwasi. En dat tapse no sabi. Na de man foto ja sabeng. Dus im sabif ja plus im sabif tapse. En de man san sabasan dati
Na de mga sabi namin risay. Okay. Masra... Na de mga go kong baka. Okay. Masra Wolof, yun na ook toe wang ding geestelijke sang met Bassie Ramon Boulangame. You kan ook toe voor you say, zei die denk kitaki akkeus van don tap Bassie Ramon. Ja, dus Yusref take en san sab Bassie Boulangame, sab Bassie Boulangaya. En futaken zo misab Bassie fos eigenlijk een Bassie Lusenji grondtapu. Oké. Da mange belo longba. Want futaken zo ade san Bassie Ramon kis aswero bia fu Bassie Kanguisri. Da na undri bende mi eng nanga Bassie bende ubeda busi. Dus nanga sanat mi wan duide aan eigenlijk olanga mi sabamangba. Dus ja, dus if mem luku a loopbaan en a geestelijke ontwikkeling voor Bassie Ramon, dan kan de in der tijd bepaalde wenk bekongba takwa wan bigisan bo knap nemo fodoro voor agodu. En ja, voor knopen de eindjes aan elkaar bakada. Mi mus go concluder tak na apis bigi roko disi sa mus sa aknap na fesif do. Zeide ook toe eigenlijk een lek van meneer Edenburg ja zo na mi sei taken ook toe. En na was masang geestelijk ja geestelijk plus voor uit apis pe enk moto ade heel neutraal. Voor un foto sei dat ubotaken so tak na bakabusip ching. Dat eigenlijk het duide aantakken aknapa mindri eigenlijk want die op foto na bus kondre en de bakabus nengere knap eigenlijk daar tussenin. De mij knap daar tussenin en dus eigenlijk ja 3 groepen bus nengere bakabusi. Ano tak na 3 groepen na one groepa. Maar 3 leri. Na praten na afas dati. Okay, maar na 3 dus. Foto sei busi na nga tussen. I abi de foto nengere. Ja. Dan voor foto nengere de dus daarmee zoeken eigenlijk voor G1 beeld van een basra gua puurheid eigenlijk. Ja. Een emotie aan zo. I abi de foto nengere. Ja. Bakarati de abi de pernas nengere. Sang eigenlijk ay gon chin somoro na lala nga a kulturo. Dus daarmee nou abia specifiek overwinti maar a cultuur. Ja. De gewoontes. Ja. Sang pernasisme abia. Klederdrachten. Ja, klederdrachten. Afas van de body, afas van de leefomgevende. Ja. De abi in de pernas nengere de abi den pernasi na soort baka. Okay. De abi den pernasi sa e vallen onder een gebied voor bakabusi. Dus daar voor daaruit bakada dat we guarde buskondre. We guarde buskondre. Dus ana Bassie Ramon e vallen precies der tussenin. En apiskari die ik moet voor apistor dat ook toe. Maar naderhand dat we kiezen a juiste uitleg, want a symbool ook tussen een kon kiezen vanuit a geestelijk zee, dan een kon vanuit op een bepaald symbool. En a symbool dat hij oleg a pistor die smorofini uit. Dat nou zijn zo weer een soort vorige week? Ja. Afraga sang eigenlijk a yeye chakonjunu na fesi. Bij deze ook toe dus een voetaken zo a mens zijnde in een geval is eigenlijk aan je play one rol na a gewicht voor a geestelijke dat e bepaal alles aan. A geestelijke bagage ja. Op smabi. Want in de wandelgangen ja daar natuurlijk na a tori di san kafesi da e abi wan lo criteria sa e konderbei en te de mayere waning maknak dan bepaalde criteria e komt op een persoon
Maar als hij nego om een persoon. Als hij nego om ayeye. Voet ik zo. En mi er niet wel of mi kan de wan vallen weer in desma. En dat is maar kan beoordeel me om die manier. Ja. Lek libisma. Ja. Maar if waye e bar nam tapu sa tja verzoening sa tja genezing kon gisma. Dan eigenlijk if aye do euroko dan asan dona ye. Dus san unomus verwaar dan aan elkaar. Unomus verwaar na apistor dati. En bij deze me wat ik ook toe voor een geestelijke CP kies de richtlijnen voor een missie die dan voor takken zo of asomitang mina ik trap gewoon de deur open en voor takken zo mi ewan nodig den criteria uit voor if de app kan tekenen. Je bedoelt de kritiekasters je nodig uit. Ja. En een kritiek is altijd goed. Ja. Maar toch voor een overtuiging. Dan bij deze toch meer nodig den uit voor if den een bepaalde vragen sang de wan shiba antwoord of jere beantwoord. We nodig den uit dat we met kwam dat we takken. Ano nga libisma maar we takken nga. Dan dan voor if contact voor takken zo dat we met kwam dan we stellen aan je bloot aan alle vragen die beantwoord moeten worden. En dan ga je die antwoorden krijgen. Ja, dat is de antwoord. Oké. Ja toch? Masara André. Masara André kendo nawang boom mati ook toevoeg wanneer Ramon. Boom mati in de zin mek a begin voor a geestelijke stabiliteit kon kan zo probleem kon begin kon stabiel kom je aan makandra. Weet je boom? Ja. André, wie is de mens Ramon Maknak als Basi? Wel, Basi Ramon. Zo men is maar daardoor zie ik aan de sabi. Me denki a pisten me pa. De age familie van vader be oefen kritiek tapa man. Amai du boom, tangif boom na koja. Dat is aan Basi Ramon. As reftiki dat ekonentu. Maar teusi de sansang ai du tapie gebied aan des massa ekonen in wandi. Dan yusan daardoor zie dat ze kan tak say wan ja. Je verstaan? Want alles massa kon tenanga no samisi kisiepi. En mi sabaman meneer Ramon sinds die na 30 jaar geleden apisen voor pakamo. Mianga man, atak mi konda pe komite en apisata be jong ko taki ya besap de 21 jaar. En geen 30 jaar geleden. 21 jaar abi apisati da. De taki ja be taki bate ala taye ye ko den tapu. Da lukusma be konda pe. Te ayepi. A waf den tori tu insrefi en samiere. Na a dame die be do asananga emma. Ja. Troa potje en mai kof takange dan en matrobina teka potje da pisi. Troa tapemma. Troa tapemma. A fio dati. Na de ide de dirak. A pispatus manteng. Nende kiara ki kondape. Bas Ramon matak ne di sa de dem no ameki goini. Apa patak idem dito. Ale da pa winti barkon a cabra. Di aba mesi di sidiwego. Barkon yep amata ki dedo ko ini mino ameki skoutu konja. Dede a barco as rekente agba. Tianga no alasan de soever. Da seide meki trasma o de sankatak aya sola olo sani de no sabi. En de no sab srefi saip zijn sranang. Mek de luku a voorbeeld voor de somen volk digya. Fade tranwa libye goso bunda du fun no boom. De mai fighta ingi, de mai fighta black abba. No, traman ne fight den traman. Seide, omdat unu schreef ja in foto para Maribo, so tempel wabi. Isi wan de ingi aben tempel ja.
Isha buskonde abe akwa kumisi nga desan dati pe dat nomo. Maar looking hier foto ganda schreef omen tempel de omen kerkie de. Asan dat me vraag me schreef af. What about the 12 prapi die bij dabaka foto? No, as man het asan dat. Ik kan je om ching, licht want ching. Dat want tak sambe orbaka junu. De 12 prapi. Die bij dabaka foto. Fa 12 lo. PDD, die de bakrijgwe. 300 of 400 of 500 jaar geleden. Ala desan dat de teki chagwe. Plus de money voor ons zou hem kiezen. Ala de broko ons saka. Abigi en sang de teki poti druk poti gua ondro doti no tapen van no boek schreef. No as maneta ka sandati. Sande luku nomo a makti krakti nanga money. De natro bisepsa. Da luko mene dede. Fudem chifonu. Trawan ala sot lauro sande do im luku. Tego luka strafoso. O meni fu soort yeshi. Na o men fa soort dat yeshi. Om dat altijd te handhaven. Me a understand mat pe me oroko. Ala drimun of ala tumu de mayor kerki. Not ne do amati. Amadri otokba. Da unu nomo de nga sa se leki en krabu in bari. Haru srefi ganga baka. Leju srefi. Faya srefi. De vergiti takina blaka meki blaka broko blaka saka meki blaka tron saka Oké. Me herhaling blaka meki blaka dadi agwe libi blaka dada kom blaka ko populaire de baya na iwaka suma da ko dona broken saka meka tron saka asandat musbano opo mek muiti want bas Ramon sa abi afuala nof enwan ano en aben dat je kies aan gelegenheid via kom ik gebruik ving. Dat je daarbij kan zeggen taki koluku fosi. Dus eigenlijk is masang abding kritiek tapu afei taki. Deno sabi. Nee. En ik kan vertellen André. Sana, wilt u inkomen? In feite nog niet, want kom chisan ben potete. Tak amma fu de minirisi sambete tak de ya de busi de des masangwa busi. Ja. Ibab de foto man en daar tussen in ibab een groep. En een groep dat naar bakabus nengre. Dus dat moet ik duidelijk aangeven. Alleen maar om te completeren AR geschiedenis mee anders in verstaan zou worden. Ja. En als meneer Ramon bakabus nengre is, dan is hij een van de personen die dat zou kunnen doen, die dus eigenlijk die verzoening zou kunnen plegen. Maar eenmaal even bij u, meneer Edenburg. In het verleden zijn er ook al de man probeer ik bafu doen Ghana missie. Men concludeert daaruit dat een juiste selectie ben pleeg. Of want nou bakabusi ningere moest doen afverzoening. Dat is duidelijk. Klopt. Maar isap sana sami wataki. Alasan abeteng. Juist. En if ateno doro, ik kan dusai wani. Wansan mi be sabi. Mi be dagase. En bepaalde situaties zijn ganse na be ma behandel. De besen ka para. Okay. En anesen ka para ta gua para. Kuna songas. Dat na mi familie drape. En dan ons mate die mina samsefsi. Ja. Dus para nou eigenlijk een uniek principe, a puurheid voor allergie, de ook de instand is, hè? In feite ik het para nou een dependance voor binnenland. Oké, prachtig gezegd. Ja. Para nou een dependance van binnenland. Omdat de man dat go kom baka. De weet hoe de loet collectie dat de kom baka. Kan de denomino sap fusai de maar de kom baka. En de man dat die zijn de allemaal abisma na tapsei. De mensen te pas Suriname rivier de abi. Ja. Masra Wolof, misap tak dadelijk yung gek, daarom yung mek direct gebruik vi. Ina along, ina grosaya grokong ng basi Ramon. Peyushi taki
had ik een sprint plotseling weer. Want het is snel gegaan. Hij is een jonge geestelijke leider met zo'n grote geestelijke bagage. En tegen meneer André tak 20 jaar als hij ben deed op een mooi level ba. En meneer Ramon bijna tegen de 50. Dan is het in een hele korte tijd dat bagagecontrole ik zou nou. Ja, dus Sami volg vind wel is dat amang hij is zo van me leggen aan het uit. Amang kon in aanraking naar de juiste sma op de juiste momenten. En Fukisaleri. Anofaleri wama fu amang ontwikkeling af wan zeker een roer. Oké. Dus na en even Lucas aan dat ik bada was maar eigenlijk no kan smeri pe amusgo. Nou wan radar ya chari. Ja, wan radar en dat bij de een geestelijke handsang ben pusamangwe in de juiste richting. Waarbij een amako in contact met een bepaalde man pe a niveau direct go morohi if mi kan karwang wan fu de basi dat neng na een dakamo en mi denk dat een dakamo me kwang wan grote impact op a ontwikkeling fu Basiramon ook toe. Voor huis uit abeng boon steve bagage want dat also pak motor Malena plak nanga Frans mi denk dat na de bede kan de beste guru sa Basiramon beka abi en san komba karati na upgrade en futaken so en ja met taking batak amako in ara kenanga de juiste sma ja dus oké. André nee van Babasi Kamo ja ik kan hem zo suma bij de aswaar gewicht dat hij wel Babasi Kamo bij de on bigiman voor in Beneland grandmas heeft bij van Oud anga de abide wan kelepsi tu dus abi abu wan bigi kabra tu ne tapo fo alo piak mopo dus amandati eka kabra tori ese sa sreken en bantifo dus komantisani opetanga desandat ese sa asreken te asrekai te akba anda maugi akuguru swai te swai mo te kabra da teisi yur doro fosi e puren. Oké. En in karmi taigi mi taki want abe ko ami akwa osome goning dus ala di ubede. Tref di ube aprifu en Brunswijk baka 86 te. Ade mat ko takamantak dia im gom tak. Mino ataki san. So andim dat mi se sa família doro en steken. Abranga boto te ogo doro. Zo'n de fem draai kom baka. Dus apapa dati ano si no biggie man biggie man ya okay abi the biggest mafia here when the tabi mo potena kot kadat si okay de pres dati a família gagitondo a fede ala dos mandat sab Basiramon en tego dape de glanga no giu daidoro onde mati de sab akudo of foto sama na ninguém e verstaan ja Matthijs de tekiu archakon de saptak wan di Basiramon go dapa de sitak no de tet sala zot fasi da de sitak ni a man obeden kita kaso mano so ma so asma wa bianono de grabe ori ja kusteren ja da sabe sa a bagage fena sande sa pot bejen krakti ondersteuning a dat na Basiramon no dus de kataksa de wan mi dat no danga de sanif de okay mas na tapa pisto dat mi bawa ko ete lexa ana Bas André ja sotaki boy
boy tak mi Shibas Raman kong in contact na tra bigimang. So missie ook toe heel wat confrontaties ook toe pe de mij vrienden balkon. Ja. Dat na eigenlijk waf de manieren voor buskondre. If in foto gewoon de geneigd. Mi sap geval pe wa matishi wan goed keti na foto. Dan awana good keti. Di agua also I play kis winti jides mana also da. Tefi denki a winti takawan good keti. Ma buskondre ne urokoso. Buskondre na ta fouru bari. Da wo lukusa na fouru. En da te ushik basa na fouru da wo aksa fouru pak moto da wo aksa fouru falega exipa. Fainyang. Ja. Subade voorouders. Waarbij if kotak de ma op te maken ng waye dan aye dat hij wordt blootgesteld aan een voetaken zo maar her kruisverhoor ja maar her aan her onderzoek even in de plaats en si denk confrontaties dat hij ook toe na buskondre pe yun nga basra mo nego ang presi isap fa matang isap fa en sunsetting, maar toch na de confrontaties dat hij dan aan het takje onderschat aan niveau, maar de kruisverhoor kon eenmaal en asan explodeer, dat je aan niveau voor bepaalde sani. Dus dat wilde ik ook nog even kwijt. Even delen met de luisteraars, oké. Archimang, die is naar Abraham Majauzu. Ote kwam ci break even nang wang sweet poku. En Masara Wolof is zwaaien uit. En bedankt voor je bijdrage. En tot de volgende keer. Mego wabuzi wawade, misa wabuzi wawade, busko koro ingi wawade. Mego wabuzi wawade, misa wabuzi wawade, misa wabuzi wawade, busko koro ingi wawade. Mego wabuzi wawade, mego wabuzi wawade.
Ja, Achimang, dit is na Waya Busi, of een bus ingi poku. Dit is na programma met Jausu. En today we in studio. Wang bi zwaar gewicht gezelschap. Wabi Dwight Fransman, Ernie Wolf Gwenet. Basi Ramon zo in de studio. André Kendo de. Nanga meneer Anel Edenburg. Meneer Edenburg. Afei taki wo go pur fio. En wo go forsoen. En taki Basi Ramon na uitverkorene Fugodoing. Hoe belangrijk als aan de zou go do dadelijk dat heeft. Giwala mala. Asan belangrijk. Belangrijk, gevaarlijk. Omdat in feite de Basi Ramon legt uit. Fio. Maar boem takros aan hij kies foto, hij kies tien, hij kies ter, hij kies alles aan die voor de hogere. En dat je merkt op tanga die heeft idee. Tak bijvoorbeeld foto, de nengere foto. Nanga de nengere binnenland. De no verstaan den schrijf. Omdat abiding be verferi. Ja. Abiding fugoe be verferi. Want ano vreemdeling prati. Na bradanga sa prati. Ma ina prati atranga tagere mi ogwe mi no manga katibo. Awata giagwe ales di lesi yo fen ogri. Yo shisa yo feni. Takrumofo. Waipuro. Di ala de zana te fen de plaats. Sabi mangwanga de matat busi. Sama sabi tapuan bakaraf nokong. Of mbeyere ma frobe da bergendal. Tego sukeng. Dayak ina osetak. Mevrouw, ja, aipichi. Ja, mijn neesje. Beide. Mija, inesimi. Ala sosan weyere. Yap trauma gue, terema godoro. De bakara doro ina presi. Bar dai san dape alamala trobon tompo. Na zware dingen sa bevende plaats. De kan vinden plaats eten. Dat de je san de kan kies ma baka. En dat de san dat de kon baka. Maar unabe van nudu. Agosami gwe. Lip de trauma jana baka. As plitsing dati. Be habi sofuru taki. Sofor kracheri, sofor taki. Waardoor you no maka fesi. Mi ook no maka fesi. A verzoening moest vinden plaats. En dat af te maken naar ala blaka buba? San serie? Ala blaka masa en di. san prati so fasi? In feite ja. Met het moment dat je ook mopo jasi iguatapsi, a prati dat de. En mind you, in Benelux revi, ja, mwalok mopo gwebaka. A prati, lekfa miere tak, na sente ya ibabdes, ala des masak mopo via uitkijk, guatapsi. En dat met de kade Saramaka, dus zij de mana Saramaka, via Saramaka liba de gwe. Oké. Zo den ding kon ontstaan. Juist, via Saramaka liba de gwe. Ide gwe, dat de gono trapresi de maikar sentea kriti, de Grand Rio, in de Suriname rivier. Dat die de go drape, dan de taan drape, trouwens dongo. Die de dongo door een bepaalde niveau. Dape de chistrobi. Waardoor smasabe da Saramakaliba be ko na liba. Dai go baka Saramakaliba. Oké. Zo zijn de matuariërs ontstaan. Heb je verder, igo in Matawai schreef had je ook problemen. Dat Matawai ba pumalo trefu. En de no besap de trefu allemaal. Aso, wat deed me po gwa kopenam liba. Zijn de 20 broeders. Begrijpt u? Dat na geschiedenis. Alla de san dat je moest komen baka. Kon verstaan schrijven, om charo schrijf kawang. Fu kan godoro. En zou je doen jas, ik ben al 59. Dus mijn next maken mee, maar ik doe je bakapching. Vroeger te de bijis maar te des maar bij me kipching. Dat afro neem ik kapching jager, galok toe. Dat galok toe, dat bar dat kipching berade derape ja. Hij lus apching. Van kwetching, tamara kan sidi. Dat moet we niet doen.
Trafasino, de. En ik zeg dit. Toevallig. Na mijn maknak. Abba mogelijkheid voor dat. En zo doe ondersteuning. Ja, ondersteuning. Het is altijd goed. Ja. Je moet ook even about de tak allemaal about president. Zou niet goed zijn. Nee. Want man moet het iets dat granief doen. Met camera die want doen. Ja, ondersteuning payment. Het geeft ook een stukje genoeg doen. Oké, Master André. Dan, mi want takwan sani even. Afei taki afverzoening moest vinden plaats tussen Blakabuba. En we taki Blakabuba, abara heel grond op eigenlijk, toch? Dan, een bijzonder voorrecht inderdaad. Ja. Taki akkeus van jong tapuang geestelijke ja insranang. En bijna wel antwoord. Akkeus van een ja insranang omdat ja zo als aan de puur is er aanwezig. Na dat na atori? Ja. Dat na atori, want trapresi verbasterbaar. Bijvoorbeeld Amerikaan. Ik bedoel de blakke Amerikaan. Meneer, jere nek meer voor baptist nanga. Wat is dat ding? De religie. Gospel. Maar meneer, jere. Den cultuur is aan voor unujazo. Nooit. Meneer, me kasan terwijl de ingi voor Amerika. Wel op ding traditioneel fassie van ding doe je dat niet. Ja. Toch? Ja. Van je chateau. Wel, nou lek feit dat ik ba. Zij de meki omdat jasernang niks no verbaster. Alasanuko a purja. Daarom ik bepaalde Afrika, asan sambetegun ook ba voor Ghana. Die abijemang konasernang. Anwewe anwodi koffie. Daar komt me oroko. Dan me krima presi. Dan mij luko mi no mama luko. Mam ding tak ama sa amusu de wan sa makaning en so wat. Blaka. Mi go sa luko so. Mi drai kon sa luko so. Mi waka ko knap so mi pele na mi. Tem duas dat se ai drai. Eso comi. Mam piasu do mi go crimen. Dim go dape. Maluco me lava que I smell you. Mami, I smell you. You are one of our brother. Da mino eluko na mambigi tagi me. Taki you abuasa. Moi umapki. Ma dede yong. Mi lusa sansam dus merita kololong. Suma namanis. Ataki mai pa bede omang asansa libigi abaka. Da dede da san bede ina natuur. Da smerig you. Ne ateki. Ma you muska unu want you naf unu no gwa olat no Amerika lek fare tra wan gom lukas antem taki on. I want to see in my room. I'm a 103 or 102. Me no do next month dapet libiso. Me goes do me broko shweti tem taki yon ma suma na mandis. Ma kung pa dapat me go siya mas do bestel niya. Nos man ego ye pa man. E mai siya ma le kwan juka. Primitive taxo tem taxo baya. Gon tapo gempa do ma santisma. Ja. Ama karmi. Ataki, no, as man wan yep me. Nem mi waka ko na a captain na mi tak save sa. Me ka juka donder op yung. Ako doon kaya nga sanif sumago ba din eh. Mana sirip blaka ma. Daron mek mi taka sam blaka, meki blaka broko blaka saka, meki blaka tron saka. Nem tetak no. No, Afrika nga mga sa Afghan. Oh, nende longo yepe. Nende go yepe. Pemit napso yung. Mitak asasanep sa. Niya manyantak ba ako sikmiano niya agwa kama. Ade bigi mafsa nga pistena te gonama basi. Ego ada pem go tim go insane misienem drive baka. Da later fos mi go insane. Da de mambo wan chamigwe ala sot moeite de meki. Malukuti de die ateng de juist.
Bas Ramon kisi a grani. Fa yesa abi. Fu Afrika. If this man want bribi, taka swade. Make one aspraak da wala ma di se go da kara winti kong. A cabra. Da ai taki. Make ala this masano de aba overtuigen. Voor deze man dat ze sashina de ai. En make de doen test luku sao midden. Oké. Masara Frans. Masara Dwight Fransman. Ate dat hem door. A Messi, a Ghana Messi. No het is al 10-2. No shitaki. Asramon. Ding. Basaraman, ik ga tegen ons niet drinken. Go even. Go drinken ons even. No spang. Wat tegen genoeg. Go tegen ons drinken meneer. Go tegen ons drinken. Mi op ons net akete. Uno proberen voor chaka fesi. Zij de accueus van tapu Masara Ramon. En ik denk dat genoeg uitleg gijazo in de studio. Voor onverstand dat aan zomaar opdracht, aan zomaar missie, en ik ga om de persoon Masara Ramon Maknak, ik ga om de sans het char Masara Ramon Maknak, en ik ga om een kwaliteit, een puurheid, een zuiverheid, voor een geestelijke gesteldheid, een geestelijke bagage, en zo voor Masara voor Basi Ramon Maknak. En no een missie moest organiseren. En bijvoorbeeld dat je een missie aan toezee, aan geestelijk zee, en aan infrastructureel zee, pe omsorg dat je sma, en kon je een plane en verplaatst van punt A naar punt B. En Masra Fransman, Dwight, vorige week ben ik actie in Archimang, ik ben gissen dat ik baan, voor desma gide mening, suma wango mee van de denk over het tori, dat ik ben 99,9% voor desma, vinden we een positief tori. Ik kan gaan aan sang op Samoro vara vanaf no dan usabi taki a geestelijke roko a voorbereiding de iwan vergevorderd stadion ba no a trapisi moest komen. Fauw geboren vara. Eigenlijk ja, nou een mooie actie, maar Tomsi di minomango ining onhoor wang komakandra is de. Pe eigenlijk take you want to stop sade Prince Pari in Asandisi en verleden week mi betakek ba loko te wan do asani anegi sai wan do asori pin ferif taki ma alasan in alibi e begina nga money ko de gewoon kring a moment sang migadoro tem starta wagi na money toch en if you ik geef het uit. En Asandis want to weet man botak valkuil hè. Te bezig aan een missie. Dan je jere wan ne efado ala lezi. Je jere ane fu Basi Ramon efado walo lezi. Dan yuka abi want to sma sa denk ik dat a missie e draai om amang. Maar nogmaals ook vanuit mijn kant. Dat is niet het geval. Het is geen persoonsverheerlijking of die soort sandati. Asandis na behalve nationaal na Yeyesani. En eigenlijk miere was net je bribi of je ne bribi. Toch? De man was singi taki teya obia man dai ma bribi. Toch? A moment sang eigenlijk yo kari a cabra of a yeye ka verantwoord toe dat eigenlijk je afrond ook ba. Toch? En asandati if ibe wang shi dat ibe kom. Maar het is makkelijk om aan de zijkant te staan en kritiek te hebben. Als je kritiek uit het gefundeerd, we pakken het op, isabi toch? En eigenlijk dat maakt me contide moro voor. Omdat mi sabi dat in de maatschappij te wetak fio, te wetak siba, te wetak kunu of mekunu, heeft ieder zijn eigen denkbeeld erover. En voor mij onverstaan boom uit soort uku unuk mopo dan mo actie Basi Ramon voor broko die unu a pisi fio te wetak fio en volgens mij is het al vaker behandeld
te wetak fio of te Basiramon etak fio sawantak fio en mogiwa exemple sa mi kies in mi mailbox. In mi mailbox mi kisi wa aksi taki wogona Ghana fugopur fio. Hoe kan dat? Met kapitale letters geschreven. Kapitaal 8.48. Dat zijn hele grote letters. Isabi? Omdat en a vrouw dat onderbouwing, ataki, tak fio na familie emek fio. Bere emek fio. Dus if ungona Ghana gopur fio, dan gaat daar ergens iets mis. Me hoop dat de arkimang nanga onjas begrijp sami etaki. Het is niet een vraag vanuit mijn kant. Nou, een actie voor een luisteraar. En ik heb deze vraag eruit genomen omdat misabi takwan losma e denki zo. Dus voor charenka kring. Ja, dus de vraag is, zou ik doen naar Afrika voor go pur fio omdat fio e ontsta bere in wan bere of kota en zo familie en mek fio. Dus toemati no kan mek fio bijvoorbeeld. Het is één vraag, dat was de eerste die ik kreeg, maar voor een vraag die heb ik zeker 20, nou 15. Voor een type vraag die. Dus dan misschien bij if je me kan berekenen, dan ziet ik als amus voor Libi. Daarom niet jaren kona fysiek kan de Basiramon kan broko en juno. Dan desmasabi uit soort uku onuk mopote wetak fio. So, kom potenso. So toen sani te meken sot lekkernij a eerste dia no shwitif nyang mora talanga mora shwiti. No mosali. No boyo. Breno ponto. De for same shift of yo. Mora talanga mora nyang sapa. Ay ko lepito. Dan mek dens ma biji onthou dat gelijk, dem hora pis dat gelijk. Fio efi te taki over een operatie, chirurgisch ingrijpen enzovoort. If you no studeer voor datra, en soms je de datra, maar if je no chirurg of specialist, die nom tak over bepaalde sandino sabi. Mensen denken dat je actie, maar je nom stel, die bevestigt gelijk. In Libi as apis dat die gisma, die abisabi feng. En fio na sande hoor alle doemank na po mekurok of de nekring. Omdat ze het niet ver genoeg gaan zoeken en ook kunnen zoeken. Zodra's at de sotaki was samenwerkingsverband dit is zo Libisma. En men op Libisma nga 3 futanga voor futanga teranga en sanat Libisma lek voor sap Libisma. Betekent de mens bestaat uit is king, is ziel, nanga geesten. Betekent dat hij aan op samenwerking tussen als king wande, maar ook tussen de jeje. Wan band tussen libisma fasil jeje fasil want ja wakara. Dat is dus wan bigi taking of wan handeling waarof je geen brief over naar huis schrijft fadong, dan mandi voor jeje kan fadong ba. Ja. En you abi en alla libisma abi vooroudergeesten. Dat is maar dat ik stelling. A je is na zijn gotak. Dat ik stelling. Dat na akim voor fio. Dus fio na next te maken dat akim de familie of niet. Dan met je een voorbeeld. Mek een groep op je mij mek op je jaso. A gevoelig moro alles dan af de minut ak een groep van een familie, een groep op je mij dan af de familie den zijn vriend. We teki bijvoorbeeld not op awiro didja. Hij heeft niks te maken nanga hij lijkt niet eens op ons. Maar udena sane mek obja. Dan mek een handeling play die no mag voor wanfu pe kota kaksani of tektrama vrouw of negativiteit. Na morgen gevoelig en bidje of san kameki. Het heeft niks te maken dan nanga bere nanga familie nanga so nanga relatie. Nee. Dan we go back on pispe familie no de, maar tusma elibi man nanga vrouw. Na morgen takru fasitu fu creëer of pe ap chings ref kota bere de kandede. Fos akobora. Den nou familie toe.
Zodra er een groepverband, weet ik wat wint die groep. Misap wat wint die groep heel bekend. No bij Nene Jere de Moro, heel bekend de bende. Na handelingen tussen dan na jejetori ego doe. Handelingen tussen ding, onderling, hori, net doe dat, tak dat, kik tapus mate den gapri, singisma ververfasi afjofjo nak ding. Helemaal lam gelegd. Zodra at de in verenigd verband je doang wamboensani, maar negativiteit begint sa, fio dat na awarding. Je kan het niet anders beschrijven, het valt onder dat. Een geestelijke broeia zij omstand, dat na fio. Oké. En zo'n bigisan leksam sana Afrika pena, na wambrada na zo kies atrouwan serie. Ireke you zomaar enkel kan denken, na ngay gewoon eenvoudig verstaan om dat weg te denken. Atang na unu, atang ju. En namoro bigi eigenlijk negativiteit die ben kamsa tussen blakabuba onderling mektide udenanga akunu disi want fio na kuneitro me kunu. En kunu moro langa eitang mora mai kis power, mora mai apkrachti, mora mai controle wan karakter wan gewoonte. Mora mai controle wan sandetaki iyeye mek famiranging. En teino wansje onder ogen, dat is wat dan kisi o jeugd, de chinfu, steeds wat about wan kracht, zei de uno, zei de dat, zei de zo. Luku om men boeng lerisma voor de, weet ik gewoon Nederland, die not de netro later. Leerboeng, studeer af, toch niks aan omando. Aflak afjofjo, etang. En met tantaking, ik van kiezen me bribi in samen doen met bidismasani. En dan jaren moet ik voor zo u kontapu aan niveau pisdisi. Ono doe wat lees wansani. Dus man ook als me wansanta zeide dat atap drape. Nee, me bribi samen doen. Me no denki. Alla den ting den trasan zou bij dupo shimarchi kombung. Dat is zo de verkeerde stap. We hebben het goed getimerd. Boom uwachtisani, boom ufiersani, wan boom voorbereiding. En wan voorbereiding jaren, no kan de misleiden tapapis dati. Misap tak nang afjofjo de bezig. Oké, meneer Ramon, maar even kort programma. Dwight had nog een laatste vraag, maar ik kan die vraag niet laten stellen, omdat Masra Wendel Pinas moest doen een programma na wat tijd. Dus drukzaam moest doen. Masra Ramon ook Trawiki Gua Holland. Masra Dwight Fransman ook toe Holland. Ik wil bedanken alle de gasten. Ik moet snel op en toe onze laatste mededelingen. Een lezing dit Tamara. Inlooptijd naar 3 uur. Een lezing heb ik in 3:30 tot 5:30. En onderwerp naar Pemba Dotti naar Groen Viri en Nut. Voor dat in een relatie. En wat je want to 1-2 eerste hulpsysteem van je pas toe. En we roepen alles maar op voor naar een lezing. En ik accept of je morgen niet doen. En een lezing en hoor je naar Lala Roek gebouw 2 aan de Lala Roekweg. We verwachten alles maar Tamara Bakadna vanaf 3 uur inloop. We want taki Grantangi Masra Edenburg. Masra Ernie Wolf Gwekba, André Kendo, Basi Ramon, Metaki Grantangi en Udo Minoshi Trawiki Moro Yogwe. Yoshim Baka. Moshi Baka, maar Trawiki Minoshi. Ja, Trawiki Noshi mi. Nee. Maar mi wantak die sefikanji aan nummer Holland even door Baka. En des maar kan begin bel vanaf 22 tenso. Dat ik denk kan begin bel me. Mina Bakarta Jasona Misking. Ja. Ik had mijn telefoon, dat begin me Dwight. Daar ja. In elk geval, Arjimang. Vanuit daar door tailleren over apis disi, want dat pe mianga masra Dwight to doe u huiswerk door toe. Dan tra orga dat as Ghana Mexico helemaal tot stand. En op zijn tijdens maujere oting suma abibelasstelling kan waar de melden de schrijf aan. Ja, nummer voor Basi Ramon in Holland na 75 71 086 75 71 086 en ja, we sluiten het programma af. Tanga Trawiki Baka disbede Majausu te Trawiki Satrabaka. Ja koro dami avijao koro
canta ya coro, dame a villao. Coro, dame a villao. Coro, palmae. Magidi gidi piamu gete, dame a villao boy. Coro, migidi gidi piamu gete, dame a villao. Coro, dame a villao. Coro, palmae. Misi kumanenge boyu dami avijao. Ni weti fan kumini ablao dami avijao. Misi kumanenge dami avijao. Ni weti kamisa nenge boy udami avijao. Mi ganda ya coro, dame a villao. Mi gidi gidi piamu gete, dame a villao boy. Dame a villao, oh, mi piamu alua mungete kumini, dame a villao boy. Digi digi di fiamu gete, dame a villao. Matujako aminama. Koro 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 aminama. Ayanta so aminama. Matidi pe aminama. Ayanta so aminama. Koro aminama. Ayanta so aminama. Jaminama,